Simplemente póngale una copa de tequila al pavo, métalo al horno y diga salud por este maravilloso banquete. ¡Salud! Póngale 3 copas de tequila al pavo. Bébase usted otras 2. Y luego vuélvale a poner otras 3 copitas al pavo. Bébase usted otras 2. Luego ponga el horno, caliéntelo al máximo. Usted tómese otras 2. Luego métalo al horno y luego échese otras 2 copitas y diga salud.